Karibu wanangu nyontsi, ndola netimu mahaba, ndola itimu ha usalama, iwaswili ha usalama hata uturu hundre maha mindji ya zidi ya iku, insha Allah. Narangu tsiwesa mgunja midzahe mdahe pvangwe tsiwese yani pvasa we mwana na pvoni. Muda unu ngasi hunu Singa. E mwana wa ipvanga kalikara he mdahe pva wangu ukapvaha mafura naze mwana na pvoni. عطفة يا جيرة العلم، رة العلم، يا أهيل الجود والكرم، والكرم. نحن جيران بذا الحرم، حرم الإحسان والحسن. نحن من قوم Kwezi watukufu wahe Hambu, haswa ndo waho mdji wa Singani. Watukufu waho mdji wa Singani, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nge bidi urenge mazoea yahe midji inu yo mili, uka lazima ngasuhuli lobira na ina wakati. Apvo mwe, msidjo doka ya rekanda nyi wa Tsidji, rekanda nyi wa Singani, msidjo doka kawashangavu yo kaya, eba nena wakati. Mana, zindi zo Mngu yapanga, apanga uke midji inu yo mili, ike he namna inu. Twaibu Ahamada Tsola wa hula hadja hunu, hadjaza wana pvanu. Fundi Mmadi Kabira walawa pvanu, hadja hula, hadjaza wana pvanu. Ridja risomokeso dahoni hunu. Ridjusiwa mdji wa Tsidje, nele daho la hanya mwalimu Elezo. Waridjusa ridja pvanu ridja ritaifungo dahoni hunu. Warudi waridjusa pvanu ridja risomokeso dahoni hunu. Sha hunu nyi hiso pvanu asubuhi. Basi, leo, holiho ndizo rafanya, rangu pvala tedje hunu leo. Eka ndo le tsuno ifungu, eka ndo le soma keso, tsi ndo ka keso yatsanganye majirani, no wandru wa mraya. Sha keso yatsanganye Ngazidja, yapvo yo kedjuruda yapvo. Keso yatsanganye Ngazidja, yo kedjusoma yaruda yapvo. Sha eka ya keso itsanganye Ngazidja, yapvo pvo neza ndunga yapvo. Mana pvo handza wasoma madjilisi, pvo handza waremwa djaliku, pvo handza wafanywa madjeleyo, pvo handza wana watru. Ukaya Abdul Aziz, katsudja kentsi pvanu rifanye maloso kwa leo. Wotsi mndru yazalwa ba. Wotsi mndru yavuzwa hunu ulemenguni. Sha uwo mwana yazalwa. Hoka ridjo ntsu mbaba hahe yakahenda dahoni. Ridjo ntsu mdzadze hahe yakaulolwa. Wafanya ze sharti zitsongo zo mwana adjuloka hazo azalwa. Kamba mbaba hahe kadjalola asirini. Yapvo kadjazalwa hasiri. Sha hena zakaufanyishiha, zikaufanyishiha hena mna ikao. Ndo mndru akao lola na mwana akao zalwa. Apvo ngwe kwezi wenyu Mze Abdul Aziz. Warabi yokaya ni yadikao ndo mwa ikirutunga pvadzima. Ikao ndo mwa wafikiana pvadzima. O wakati wo uyo aswilishe opvanu hayo iwaswili. Haukaya, eka Abdul Aziz halola Singani, hau halola Tsidje. Apvo sawa. Yapvo sawa, nena mnekao, reka zifanya hu, reka zifanya Tsidje. Hindri, hele daho yalawa, nele daho yakahudja. Apvo ni yatofanyila apvo zikiri. Apvo ngwe kwezi, rero mwatere mwambieni ukaya, owanduza Abdul Aziz, owazaya Abdul Aziz, wadjo handza, ndawo ne mazimedji wa Abdul Aziz, no wananya wa Abdul Aziz, wadjo handza, ohu wahe Rabbal Alamina. Abdul Aziz, rimweleleye le 16 août, hohu wa Mungu. Ngwadjaliye yende dahoni, emwezi 23 ya août, insha Allah. Apvo ngwe wadjo handza ike, ele 16, wandru wafanye ledjeleyo, ye lahunu. Mana apvo ngapvo ledjeleyo lahe emwanamshe. Ngapvo ledjeleyo lahatru hula mana pvala siri hana mela djaliko. Ikao lahe wanamdji pvalo kangwe, oingo ndeza hundru babani. Apvo ngezi ufanya ledjeleyo ili. Sha si utrende lifanye lahe mwanamshe. Si utrende lifanya lahe, si utrende lifanya ledjeleyo lahe mwanamshe. Ngeri tena lafanye ledjeleyo lahe ledjaliko hanuze e mwanamume. Apvo katsofanya ledjeleyo ye dimanche 16, pvo laaswiri, hunu mdjini Singani. E mfumraru, e aghlabu karifanya lahe mwanamshe lelo, si ufanya lahe mwanamume tswabili. Apvo mfumraru katsofanya ledjeleyo lahe ledjaliko. Apvo iyo ndo urumwa ikao, ndo ranikiwa, rere yele daho linu, wamwedja ne mbaba, mwinyuzaya e mwana woyi, ikao halaho mdjini Milembeni, harumwa le daho la Baraka. Kwezi, wananyashe watru, zimedza wasaya mwana harumwa mdji mtukufu wa Milembeni, etsanga. Wenye urizaliya ye binti mtukufu, odahoni hunu. Manuza mhocha masa kauli ulu ni makamu ya Shamba Swali. Mdji wa Singani wanu wakiri kwezi, rishukuriye ye ndrume kaoda yale pvanu, ne salamu faswaha ya pvanu mwana mama tasa, uhusu ye mashuhuli ikao nde yaho wana hatru, ikao ngarombo Mungu, insha Allahu, yakaye omzo wa utwa maneli ya rami. Akaurongoa pvanu haonesa namna Singani na Tsidje watsanganyia ta hemba ludasi tujura. Sha pvanu midji mitsanganya hale. Ambo se yadunga ni maulida sikujura, kwa Mwenyezi Mungu atolea mtume kabiru mdjini. Hadja halola Salimani, hadja halola Salimani, inshallah, yatsanganya haswa ya midjini yo miraru. So, ivugua, sha yatsanganya midjini yo mili, tsanda Tsidje na Singani. Sha nga wo mze Twaibu tsena, mbaba mkuu Twaibu tsena, alutsa na Tsidje yadja hunu wadjau, yala, yadja hunu yadja lola, hwanduza mwe ya rizali ya wana watukufu, mwadja mwawaloza. Ya, alhamdulillah. Apvo ngerishi ya kwezi, ya ndrume kalu mwayibeha. Rimdengeni, kwezi, watukufu, utsa na Tsidje. Rimdengeni ha uwakala wa humdji wa Singani no mdji wa Milembeni, waka mbaba ibinti na harusi nge pvanu. Warambia waka ngwambo Mwenyezi Mungu, insha Allah, mwezi wa août. Shughuli yao, ya pvire yao, ngudjo rihana mwata wa wakati uwo, sila tsata mdzima. Yime waka inu furaha. اللهم يا ميسر كل عسير، يا جامع كل حسير، يا صاحب كل خير، يا الله، يا الله، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وصحبه وسلم. سكنوا وبه من خوفهم أمنوا. دعائكما وجمع بينكما في خير.